Mo ku sta nha mano? Sa kanpion. Sa na Tarrafal eh? Tarrafal pa sigundu bes. Oh no. Yeah. Deus sta na séu, el sa ta odja kuzê ki sa pasa li na téra. Ora viva pessoal, ora viva, mo ki nhor sta pa la tudu trankuilu? N ta spera ma sin. Oji komu konvidadu spesial N tene Kénio Silva, natural la di São Nicolau. Mo ku sta mano? Sa kanpion abo? Oh no. Tranquilo. Di São Nicolau diretamenti pa Tarrafal pa ben ter di mi. Ka si no, brinkadera. Kénio Silva el ten uns tenpinhu ta vivi na sidadi da Praia. El ta fazi múzika, nton nu ten fala un poku sobri si trajetória na múzika. Agó, ken ki é Kénio Silva? Kénio Silva é kel rapaz li ku sa ta odja é Ami múzika N tene el desdi mininu, ten familiaris ki ta toka, ta kanta, nton el un kuza ki ki N atxa na na kaza i tanbe digamus asi en partikular e San Nicolau un ilha ki ten txeu múzikus, nton é un kuza ki bu ta atxa na na anbienti mesmu. Na na rua Na nton rua, ta respira múzika. Izatamenti, ya. I i nton kuze kal ki foi primeru Bu primeru kontatu ku múzika? Bu primeru prende toka ô bu kumesa ta ta kanta dentru di kasa kaza banhu? Por akazu é senpri kanta primeru. Ta obia múzikas na rádiu txeu e N ta kantaba más é múzikas romántikus. Nton ku ténpu N kris ba ta Txega más pertu di múzikas i tendu en konta e na Kabu Verdi nu sabe ma nos múzikas tradisionais é ben forti, nton ba ta txiga un bokadinhu, ba ta prende dipôs sen pusibilidadi di ten kel instrumentu ki N gostaba ki disperta-m atenson ki é viola. As ves ta tinha na sentru kultural, nton N ta oiaba algen ta faze na rua, N ta poba na menti, ta txiga N ta ba faze. Pur akazu un kuza ki N ta atxa interesanti di ladu norti di di Cabo Verde ten nhos ta dedika txeu a múzika desdi kriansa nhos ten kontatu ku múzika e violon na kaza e na na tipu undi ki nhos bai nhos ta obi pesoas ta toka ke é un kuza ki albes li gosi ki sa ta ten kel txeu dinamismu asin di maltas jovens ta pratika kel ta pratika múzika na si forma mas asi i bo prende toka violon foi un kuza fásil ô difísil? Mo ki N pode fla-u, di di inísiu bu ta fla, na é difísil, bu ka sabe, bu ka tene un prufesor ne, bu ta kre un kuza di bo pa bo ku ta kre faze-l pamodi bu gosta del, bu ta xinti dentu bo é sabi. Nton, N ka ta fla ma é difísil tanbe, é ka fásil, é kiston di bu kerer tanbe, kerer, observar, ne, bu pode, mo kel tenpu ki ki mi N sa ta kumesaba, N ka tinha asesu a telemóvel dijital ki nu ten oji, nton éra sô kiston di N odja algen ta faze, N fiksa na kabésa i N ba faze tanbê. Óra ki N tinha pusibilidadi di tinha violon na mô, klaru. I bu ta lenbra di bu primeru kriason, kantu bu tive bu primeru violon? Krê! Kes la é kriason própi di kes ténpu ku ta ba skóla, ten un minininha txiga. Ya, éra kes kes ténpu la N faze kes primerus múzikas, mas é kuzas ki ta fika na pasadu, sin. Deus, Deus sta na séu foi bu primeru tema ki bu dexa públiku nu jeral konxe, ka si? Ya, e Deus sta na séu foi foi nha primeru single ofisial, feito videoclip, e Já N tive otu ta kanta en jeral na praia, alguns lugaris, N tive ta kanta prinsipalmenti li na Tarrafal, na na restauranti Vista Mar. E enton si senpri ta kontinua ta sigi na múzika, ma Deus sta na séu foi nha primeru e já en brevi ta ben ta ben lansa nha segundu trabadju. Ok, i antis di nu txiga na kel segundu trabadju, fla-nu li pa pesoas ki sta la na kaza. N ta spera ma nhos ta gosta. Ei nhos ki é di São Nicolau, un abrasu pa la. Un abrasu, one love. N ten vontadi di ba konxe kel ilha ki ta fladu bunitu. É pa é bunitu, sabi, é karinhoza. É txeu algen simpátikus. N ta konvida-u mi mê pa pa aparse la men. Ou nau? Sin, si Deus kizer, ten ki ta parse pa la. Un dia N ta bai konxe kel ilha maravilhoza. Exatamente. Kuzê ki ten na São Nicolau ki ka ten na otus ilha di Kabu Verdi? Antis di nu Nu pasa pa próxima kiston. Kela, pa N fla-u verdadi, N ta atxa ma ma la ten un un pas, un sosegu si digamus diferenti di kes otrus ilhas ki dja N bai. E San Nicolau ten un un pas, un sosegu, pur izénplu ki bu ka ta atxa-l na na otras ilhas. Nu sabe ma ma Ilha di Fogu ta oferese-nu vinhu, ta ta oferese-nu uva, São Tantão, klaru, é famozu pa kel bom grogu, senas asi, São Vicente pa se karnaval. Santiago pa si batuku, si funaná. Yeah, San tabanka. Nicolau, kuzê ki nu ta atxa San si di Nicolau spesial? tanbê nu tene kel kel grandi karnaval tanbê na Yeah. Vila de Ribeira Brava. Nu ten kel famozu grogu tanbê ki é San Nicolau. E tanbê nu ten diversidadis di di kumidas, né? Yeah. Nu ten motxi kapoti, famo Motxi kapoti. famozu motxi kapoti, yeah. Motxi kapoti é kuzê? É kabritu e nu ta faze kel misturas di kes verduras Aham. e nu ta poi tem bu pode faze-l tanbe ku galinha. Ok. Ya, ma la é kel famozu é motxi kapoti. Ku kabritu. Ya, ku kabritu, ya. Tur Zezito, si bu ata es prugrama eu sabe, nu ten ki ba São Nicolau pa na kume kel bom Exatamente. kabritada, Eu sima sou bu gosta. konvidadu. Agora flanu Deus ta na seu, kuzê ki es tema li ta ritrata i kal ki é se Kel ki kuzê ki ten di spesial? Yeah, Deus ta na seu é un múzika ki N faze na mumentus ki nu sta ta viveba tristi, né? E provavelmenti ami ki ki ta mora dentu di un zona ki staba bastanti tristeza, na na menus di un mês nu perde 3 jovens na violensia, né? Anton ken ki obi Deus ta na seu sabe ki é un múzika ki N traze ku txeu tristeza mesmu e N traze kel kes akontisimentus pa li e rasismu tanbe ki ultimus tenpus e ta kontise txeu komo kel ki kontise na na Amérika né e ku Jorge e ben vinda de koronavírus ki nu fika en ves di nu e sta ku kunpanheru digamos asin nu afasta e enbora nu tinha ki ta afasta e di otu di otu manera né enton la na kel videoclip N ta mostra ma ma nha prima Se fidju kebra pe, mi N tinha karu ki staba dretu, anton pa N ka bai ku el pa N ka ten kel kontaktu ku ku es duensa ki ben, ne? Anton e N ta fla na musga ma ma N fla-l ma karu tinha prubléma, você entende? N fuji N dexa-l ku nha subrinhu ki tinha pe kebradu. I tanbe N faze un omenajen a nos grandi libertador Amílcar Cabral, na Deus sta na séu. Nton é un tema interesanti des joven Kenny Silva ki sta li ku nos. Si na nhos ka odja nhos pode panhal na YouTube. I nhos pripara pamodi el sta ta promete pa simana traze novu tema, Dinúnsia ki é nomi des tema. Ka fala-nu un poku des tema. Dinúnsia tanbê é un tema bastanti inportanti ki N atxa ma N podia trazeba, tendu en konta ki nu sta ta vive na un momentu di Constrangimentos, né? E violência doméstica tem sido um flagelo na nossa sociedade cabo-verdiana, né? E no tem vindo ta ta perde nos mudjeres pa pa mon di nos homis. É um kuza ki sa ta tocan txeu e pa perda tambe ki N ben perde di nha tia Zanira, kel ultimo acontecimento. Depois di nha tia Zanira acontece outro, né? Nton é um tema ki mesmo N kre traze pa i N ta dexa um apelo pa gentis di autoridadis i djobe sobri kel asuntu li i pa nos tilivizon di Kabu Verdi tanbe i presta atenson na nos artista joven ki ta ben ku uns trabadjus mesmu interesanti pa mostra ao publiku i muda mentalidadi di nos ser umanu ne em si. Bo komu artista ta atua na múzika, dja N odja tema ku ta traze li ten karis sosial i E ta leba kel mensajen na intuitu di faze Algu muda, sim. Di altera ou di faze algun mudansa. I bu ta akredita ma múzika ten es puder li i ma múzika ki un jóven ta konsumi ta karaterizal ou ta influensial di forma ki el ta ser na sosiedadi? Ya, N ta akredita ma múzika ten bastanti puder i mesmu pa puzitivu pa negativu, mas mi N ta senpri ma un artista N ta kre traze senpri algu puzitivu pa Presta atenson mesmu na kel ki mi N ta traze. Kabi ago a nos sosiedadi sabe i fla, Kênio Silva tene un trabadju interesanti ki nu meste da atenson. O, digamus asin, i bu tene un múzika ki é pa, ma N ta fla entri aspas, pa txoldaria, bu ta da-l más atenson ki un múzika ki é sobri pa txoma atenson di nos sosiedadi, ki é pa un kuza ki meste muda, violénsia doméstika, VBG, entri otus. Li nu ta fala txeu tanbe na inpaktu da múzika i du ke kel ki sa ta ser konsumidu en masa. Ya, N ta atxa ma nu sa ta perde nos nos kualidadi, digamus asin, na múzika, ne? E nu ten múzikas, e prontu, nau diskriminandu kada arti, kada artista, ne? Mas nu ten artista ki mesmu ten bons trabalhus i ka sa ta ser valorizadu, ka sa ta prestadu atenson na kes trabadju, ne? Isu é kulpa di ke? Da mídia, du públiku, du artista ki ka sa ta sabe faze si divulgason komu é devidu? Exatamente, pode sta em diversos, diversos termos, pode ser. na artista na faze se divulgason, pode ser na na mídia, pode ser mesmu na em termos de tilivizon, rádios, às vezes mesmu bu ta faze un trabalhu bu ta bu ta entregal e el ka ta ten kel kel impaktu, fala txon pa kel múzika el merese ser uvidu. Mas e N ta aproveita manda un grandi abrasu pa pa rádios, tilivizon ki senpri da-m oportunidadi e toka nha múzika, es toka el toka bastanti e inda el ta toka e N ta manda un one love pa tudu kabuverdianus e ki senpri da-m kel apoi, un one love pa nha ilha San Nicolau e pa tudu ouvintis e ki ta ben obi es vídiu e muitu obrigadu pa es konviti nha manu Anilton, foi un prazer. Sta li na Tarrafal pa sigundu bes. Tarrafal é kuze ki ten já agora nu fala di São Nicolau kuze ki ten di spesial kuze ku ta atxa di spesial na Tarrafal? N ta atxa-l sabi pamodi é ten mesmu nomi ki nha ki nha zona né ami di Tarrafal São Nicolau e so ki é diferenti pamodi na Tarrafal nu ten kel areia preta né e li nu ten kel areia branka nton é un bokadinhu diferenti mas au mesmu tenpu igual pamodi é un vila piskatória né. Sosiedadi no ta vive di kel di kel pexi di mar, anton N ta atxa ma é un sentimentu spesial tanbe sta dentu di Tarrafal Santiagu. Kual kual é bo anbison sendu un joven artista i ki sta na inisiu di si karera, kal ki é bo anbison nes mundu di musika? Ami nha objetivu senpri é ben faze es artis i kontinua ta faz, sabendu ki nu ten txeu obstaklus i difikuldadi ne, mas mi senpri N ta kre pasa mensajen I la frenti odja ma algun kuza sa ta muda ku nha mensajen ki N ta pasa na múzika. Izatu. I bo la na kaza ki ta odja-nu li, dos feiu, ma bo es gitara li si sen sertamenti bo ta kistiona pamodi ki gitara sta paradu. Izatamenti. Nton nu ta dexa nos manu Kenio mostra-nu kuzê ki el sabe faze ku si gitara i ku si voz tanbe. Pode ser nu toka un bokadinhu di nha primeru single, Sta avontadi. Denúsia, ô Deus sta na séu. Tristeza, sufrimentu, maldadi sa ta kubri es mundu. Tristeza, Sufrimentu, maldadi sa ta kubri es mundu. Irmon ta mata irmon, mãe ta txora se fidju ki dja dai, Ki dja sta baxu txon. Un ba abrasa nha primu E fla-m txiga pa la korona sta Pa N diskulpa-l si avó é grandi E ta kóre risku Nha mãe tanbe sta la Europa Sen pode ben Frontera fitxadu Forti nu sta zaradu Nha subrinhu kebra pé Nha prima fla-m pa N leba-s ospital N fla nha prima karu sta ku prubléma Panha taxi N txiga na ospital N fla dotor djobe nha fidja e tene pé kebradu E fla-m pa N spera p'e djobe Branka Ki tene dor na vista N fla-l sinhor dotor obi li Deus sta na séu E sa ta odja kuzê ki sa pasa li nos téra. Dja bu diskrimina-m so pamodi mi é pretu, ma mesmu asin ku nhu N ta uza ruspetu. Deus sta na séu, E sa ta odja kuzê ki sa pasa li nos téra. Ma so ka nhu skese ma nos libertador éra un pretu i éra Amílcar Cabral. Bravo! Ami fika li so ku gana konpanha-l na kantu, ma nho sai ma mi N ka mutu bon, nha vos ka mutu Ta sabi. poi un koru. Pa ka straga tema. É un múzika si mesmu el ten un tristeza nel, mas Yeah. bu ta kre traze un sertu alegria na kel ritmu, ma kel tristeza sta Mesmu la, kel asin, yeah, injustisa pa ki é. bu ta relata na Exatamente. kel Ela tema. ta mostra rasismu desde, moda N fla-u. E é un kuza ki ki ben ki N ten stadu sénpri ta odjaba, né? E no ta sufri, nos pretu ku pretu ta sufri, ta faze kunpanheru diskriminason. Bu ta ba na ospital, bu ta sufri diskriminason e en termus ki no ten nos turista li e bu ta txiga e bu ka ta ten kel Alvês tratamentu. tratamento é É diferenti, nu ta, nu ta diferenti, si. faze eskolha Nton ken é ki nu ta da sertu é tratamento. é kel-la ki N mostra na múzika ki pa muda, né? Pa muda Ou kes não? kes situason la. E bo komu artista asi ki sta na inísiu trazendo kes tipu tema e relatando kes kuza la, N ka sabe si bu ta xinti sertu algun, si bu ta xinti algun medu ou bu ta xinti livri realmenti di traze kes tema la Exato. pa epá, pamodi é un dor ki povu sa ta pasa e bo kre relatal independentimenti komu artista bu pode fitxadu porta na sertus lukal pamodi Exatamente. sema ki kuzas ta funsiona. Yeah, normalmenti moda N fla-u, N ka ten ki pode fla, tudu artista ta ten gana faze un trabadju pa e subi na vida, pa e ten kel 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 power ki tudu artista ta kre sta nel, né? E N tene kel-la tanbe, ma so ki mi N ka ta mutu pa N fla-u da atenson kel-la, mi N ta kre memu faze e tipu un artista memu revolusionáriu, faze algu ki ki otu ten ten medu fla ô ten medu expresa na se trabadju, né? E preokupa en termu di ten medu di kel ki N ta traze, N ka ta N ka ta xinti medu purki el é un kuza, anos é livri pa nu expresa kel ki nu ta xinti, ki nu ta odja, né? A não ser nhas pais ki ten medu pamo N ta N ta sta na un ilha ki ki é muitu perigozu, né? E nton N sénpri sta sta preokupadu ku nhas temas ki N ta traze mi é bastanti verdaderu objetivu na nhas na nhas trabadjus. Kenny dexa un mensaji ta fla ma nos é livri pa nu spresa, nton ka nu ten medu di faze kela i di spresa livrimenti. Ki algu sta mal nu ten ki ta faze algu pa pa ben, né? Faze mudansa. Sim, nton Kenny, N ta agradese bu partisipason li nes programa. Obrigadu. Algun kuza ki nu devia pergunta-u ki nu ka pergunta-u? Senpri ta fika pa pergunta, mas N ta atxa ma konversa foi agradável. N fla un bokadinhu kuze ki N ta kria fla públiku i kuze ki N ta kria fla entidadis, ne? Acho ki foi N ta agradese suavi. Bu partisipason. Pesoal, nhos Mi ki fika ta atentu. agradese. Ô no, nhos fika atentu pamodi si novu tema dja tene data pa sai, ki ta ben ku nomi Sta Dinúnsia. previstu. Asi, é previstu nton? É, teaser ta Data di teaser é pa dia 8. Ok. Dia 8 ta ser lansadu teaser e pode ser dia 10. Dia 10 ta sai Nton nhos fika denúnsia. atentu, entri kes data la kel múzika ta sai i Videoclip. Ya, kel múzika ta sai em videoclip, N ta spera ma nhos ta suporta ao máximo i partilha, fazer Exatamente. spalha kel mensajen. É muito importante sobre violência doméstica, também ku tema mesmo que é denúnsia. Ki nu ka pode fika ketu peranti es situason. Exatamente. Merci, Kenio. É nóis.